El sol abrasador del mediodía caía como una lluvia de fuego sobre las llanuras áridas del interior brasileño, donde el viento seco arrastraba nubes de polvo rojo que se adherían a todo lo vivo. Luna, una perra mestiza de pelaje moteado en tonos de arena y sombra, con ojos ámbar que reflejaban la dureza del paisaje, avanzaba con pasos cansados, sus almohadillas agrietadas sangrando ligeramente contra la tierra cuarteada. Cada inhalación traía el olor acre de la sequía, una mezcla de hierba muerta, tierra reseca y el lejano hedor de un río que ya no fluía. Su lengua colgaba fuera de la boca, seca como un cuero viejo, mientras buscaba desesperadamente un charco o una sombra que la salvara del calor que le quemaba la piel bajo el pelaje. No era la primera vez que Luna enfrentaba la soledad. Nacida en los márgenes de una favela al borde de la selva, había conocido el bullicio de la vida humana, el aroma a humo de fogatas donde se cocinaban sobras, el tacto cálido de manos infantiles que la acariciaban en momentos de juego fugaz. Pero la sequía había llegado como una plaga silenciosa, secando los pozos, marchitando los cultivos y obligando a las familias a migrar hacia ciudades distantes en busca de agua y trabajo. Su familia, un grupo de jornaleros nómadas, la había dejado atrás una noche de luna llena, atada a un poste con una cuerda raída que ella misma roía hasta liberarse. Recordaba el eco de sus llantos humanos, el olor a lágrimas saladas mezclado con el sudor del esfuerzo, mientras el camión se alejaba rugiendo en la oscuridad. Desde entonces, vagaba sola, guiada por instintos que le susurraban promesas de supervivencia en el viento. El hambre era un compañero constante, un vacío que le roía las entrañas como un animal invisible. Esa mañana, había olfateado un rastro prometedor, el tenue aroma a humedad que sugería un charco oculto más allá de una cerca oxidada. La barrera de alambre de púa se erguía como una serpiente metálica, retorcida y olvidada por algún ranchero que había abandonado sus tierras ante la implacable sequía. Luna se acercó con cautela, su nariz vibrando con el olor a óxido y sangre vieja de presas anteriores. Saltó con un impulso desesperado, pero su pata trasera se enredó en un lazo traicionero de púas. El metal se clavó profundo en su flanco, rasgando músculo y piel con un dolor que explotó como un relámpago en su cuerpo. Un aullido primal escapó de su garganta, un sonido que reverberaba en el vasto vacío de las llanuras, implorando a cualquier ser vivo que la oyera. El dolor era cegador, sentía el calor de la sangre caliente derramándose por su costado, el tirón implacable del alambre que se hundía más con cada movimiento. Intentó liberarse, mordiendo el metal con dientes que chasqueaban en vano, pero solo consiguió que las púas se clavaran en su hocico, dejando surcos sangrientos. El mundo se redujo a esa agonía, el sol que la cocinaba viva, el polvo que se pegaba a sus heridas abiertas, el latido acelerado de su corazón que parecía gritar por ayuda. En su mente instintiva, flashes de memorias sensoriales la asaltaban, el calor de sus cachorros perdidos, nacidos en una tormenta anterior y arrebatados por la hambruna, su olor a leche y vulnerabilidad que aún la perseguía en sueños. ¿Era este el fin? Un final ignominioso, atrapada en una trampa humana en un mundo que los humanos habían secado. Horas parecieron pasar, aunque el sol apenas se había movido. Sus aullidos se volvieron roncos, un lamento gutural que se mezclaba con el viento. Entonces, un sonido nuevo cortó el aire, el golpeteo rítmico de cascos contra la tierra dura. Luna levantó la cabeza, sus orejas erguidas a pesar del dolor, olfateando el aire. Olía a cuero curtido, sudor equino y algo humano, tabaco masticado y tierra fresca. Un jinete se aproximaba, silueteado contra el horizonte ondulante. Mateo, un vaquero errante de piel curtida por décadas bajo el sol, montaba un caballo bayo con manchas de polvo en el lomo. Sus ojos, hundidos bajo un sombrero raído, escanearon el paisaje hasta posarse en la figura retorcida de Luna. «Maldita sea», murmuró en un dialecto rural áspero, su voz como grava bajo botas. «Otra víctima de estas malditas cercas. El mundo te ha mordido fuerte, pobre bestia», desmontó con movimientos lentos, cuidadosos, sabiendo que un animal herido podía ser impredecible. Su mano, callosa y marcada por cicatrices de riñas pasadas, sacó un cuchillo de su bota. Luna gruñó, un sonido bajo y amenazante que vibraba en su pecho, sus ojos ámbar fijos en él con una mezcla de terror y súplica. No confiaba en los humanos, demasiadas veces había visto palos alzados, piedras lanzadas. Pero el dolor era abrumador, y su instinto le decía que este hombre olía diferente, no a crueldad, sino a soledad compartida. Mateo se acercó paso a paso, hablando en voz baja: «Tranquila, chica. No vengo a lastimarte.
solo a sacarte de este infierno. Extendió la mano, palma arriba, dejando que ella olfateara su olor, sal, cuero y un toque de hierbas secas que llevaba en su morral. El corte fue preciso, el alambre se dio con un chasquido que resonó como un trueno lejano. Luna se liberó con un jadeo, pero el movimiento abrió más la herida, enviando oleadas de agonía que la hicieron tambalear. En pánico, mordió instintivamente la mano de Mateo, sus dientes clavándose en la carne blanda. Él retrocedió con un grito ahogado, pero no la golpeó, en cambio, se miró la herida sangrante y sacudió la cabeza. Bien merecido, supongo. No te culpo. Sacó un pañuelo sucio de su bolsillo y lo ató alrededor de su mano, luego se volvió hacia ella. Luna se acurrucó en el suelo, jadeando, su flanco un desastre de sangre y tierra. Mateo, con una paciencia nacida de años de lidiar con animales salvajes, sacó de su morral un puñado de hierbas locales, hojas de boldo machacadas y raíces de guaco, remedios que había aprendido de indígenas en sus andanzas. Esto arderá, pero te salvará de la infección, dijo, como si ella pudiera entender sus palabras. Aplicó el emplasto con gentileza, sus dedos ásperos pero precisos, cubriendo la herida con una venda improvisada de tela rasgada de su camisa. Luna gimió, pero no se movió. Algo en su toque, en el olor calmante de las hierbas, le decía que este humano no era como los otros. Por primera vez en días, sintió un atisbo de alivio, el dolor se amortiguaba, reemplazado por un calor medicinal que se extendía por su cuerpo. Mateo la levantó con esfuerzo, colocándola sobre la silla de su caballo. No puedes caminar así. Ven, te llevo a mi refugio. Es un rancho viejo, pero tiene sombra y un poco de agua. Montó detrás de ella, sosteniéndola con un brazo mientras espoleaba al caballo. El viaje fue un balanceo hipnótico bajo el sol poniente, el paisaje cambiando de tonos ocres a rojos sangrientos. Luna, exhausta, apoyó la cabeza contra el cuello del caballo, inhalando su olor familiar y reconfortante. Mateo hablaba en voz baja, contándose historias a sí mismo. Eres como yo, chica. Abandonada por el mundo que cambia. Mi familia se fue al norte, huyendo de esta sequía que devora todo. Pero yo me quedo, porque, ¿a dónde más ir? Sus palabras eran un murmullo rítmico, como una canción de cuna para los perdidos. Luna, en su semi-inconsciencia, respondía, con lamidas tentativas a su mano herida, un gesto instintivo de gratitud que sellaba una alianza frágil. La noche caía cuando se acercaban al rancho, una estructura de madera torcida rodeada de corrales vacíos. Pero entonces, un sonido cortó la tranquilidad, un aullido colectivo de coyotes que resonaba en la oscuridad creciente, un coro siniestro que hacía erizarse el pelaje de Luna. Olfateó el aire con urgencia, entre el olor a noche fresca y estrellas emergentes, detectó algo amenazante, familiar pero letal. Humo de cigarrillos baratos, sudor humano mezclado con aceite de armas. Cazadores furtivos, acechando en las sombras, atraídos por los sonidos de debilidad. Luna gruñó bajo, alertando a Mateo, quien tensó las riendas. ¿Qué es eso, chica? ¿Problemas en camino? El caballo relinchó nervioso, y en la distancia, siluetas oscuras se movían contra el horizonte, aproximándose con sigilo. La noche prometía no ser de descanso, sino de acecho. La noche envolvía el rancho abandonado como un manto raído, punteado por estrellas que parpadeaban indiferentes sobre las llanuras secas. El caballo de Mateo avanzaba con paso cansado, sus cascos hundiendo huellas leves en la tierra polvorienta que crujía bajo el peso. Luna, acurrucada contra el pecho del vaquero, sentía el ritmo constante de su corazón humano, un latido que se mezclaba con el suyo propio, acelerado aún por el dolor residual de la herida. El aire nocturno traía un alivio precario, el frescor que reemplazaba al calor diurno, pero cargado con el olor persistente a sequía, a hojas secas arrastradas por un viento caprichoso que susurraba promesas de tormentas ausentes. Cada inhalación le recordaba el sabor metálico de su propia sangre, un regusto amargo que se pegaba a su lengua como un recordatorio de la trampa que casi la había reclamado. Mateo desmontó con un gruñido, sus botas pisando el suelo con un tut sordo que resonó en la quietud. El rancho se erguía ante ellos como un esqueleto olvidado, paredes de madera astillada por años de sol y viento, techos hundidos en partes donde la lluvia escasa había filtrado su veneno lento. Un corral vacío se extendía a un lado, sus postes inclinados como centinelas derrotados, y un pozo seco marcaba el centro, su boca abierta como un bostezo eterno. Bienvenida a casa, chica,
murmuró Mateo, su voz ronca por el polvo del camino. Bajó a Luna con cuidado, colocándola sobre una pila de sacos viejos en el porche. Ella gimió suavemente, su flanco palpitando bajo el vendaje improvisado, pero no se resistió. El instinto le decía que este lugar, por ruinoso que fuera, ofrecía un respiro de la vastedad implacable de las llanuras. Dentro de la cabaña, el aire era espeso, cargado con el olor a madera podrida y humo antiguo de fogatas apagadas. Mateo encendió una lámpara de queroseno, cuya luz amarillenta bailaba sobre las paredes, revelando estantes vacíos y una mesa coja cubierta de polvo. Sacó de un cajón un morral de cuero, extrayendo frascos de vidrio con hierbas secas y ungüentos caseros. «No eres la primera que salvo», dijo, hablando más para sí mismo que para ella, mientras machacaba hojas de guaco en un mortero de piedra. «He recogido caballos cojos, aves con alas rotas, pero quizás seas la última que me salve a mí». Sus manos, marcadas por venas prominentes y cicatrices de espinas y cuchillos, trabajaban con precisión. Aplicó un nuevo emplasto sobre la herida de Luna, el ardor inicial dando paso a un frescor calmante que se extendía como raíces bajo su piel. Ella lo miró con ojos ámbar, su cola moviéndose apenas en un gesto tentativo. En su mente primal, no eran palabras lo que entendía, sino el tono, un murmullo que evocaba la calidez de una camada perdida, un puente frágil entre especies marcadas por la supervivencia. Luna lamió la mano de Mateo con cautela, su lengua áspera rozando la venda en su propia herida. No era gratitud humana, sino un instinto de reciprocidad, el olor a sal en su piel, el tacto calloso que no hería. Mateo sonrió por primera vez, una curva leve en sus labios agrietados. «Eres una luchadora, ¿eh? Como yo». Se sentó en el suelo junto a ella, sacando un pedazo de carne seca de su mochila y partiéndolo en dos. Ofreció un trozo a Luna, quien lo devoró con avidez, el sabor salado explosionando en su boca como un bálsamo contra el hambre. Mientras comían en silencio, el viento afuera se intensificaba, aullando contra las ventanas rotas como un animal enfurecido. Polvo fino se filtraba por las rendijas, cubriendo todo con una capa rojiza que irritaba los ojos y la nariz. De repente, el cielo se oscureció más allá de la noche, nubes de arena se arremolinaban en el horizonte, un muro movedizo que devoraba las estrellas. Mateo maldijo en voz baja, saltando de pie. Tormenta de arena. Maldita sequía, siempre trayendo demonios. Corrió a cerrar las contraventanas, pero el viento ya azotaba la cabaña, haciendo crujir las vigas como huesos viejos. Luna se acurrucó más, su pelaje erizado por el rugido ensordecedor que invadía todo. El polvo entraba en ráfagas, cegando, asfixiando, se pegaba a su herida, reavivando el dolor como fuego invisible. En el caos, visiones sensoriales la asaltaron, el olor ausente de lluvia, un vacío que le recordaba las noches de abandono. Eco de llantos humanos resonaba en su mente, no como sonidos, sino como vibraciones en el pecho, los sollozos de su familia al partir, el aroma a humo de motores y lágrimas saladas que se mezclaba con el suyo propio. ¿Por qué los humanos huían, dejando atrás a los suyos? El instinto la impulsaba a cavar un refugio, pero el dolor la clavaba al suelo. Mateo la cubrió con una manta raída, acurrucándose a su lado para protegerla del asalto. «Aguanta, chica. Esto pasa, como todo». Su voz era un ancla en la tormenta, y Luna, presionando su cuerpo contra el suyo, sintió el calor humano filtrarse a través de la tela. Horas parecieron eternas, el viento aullaba como una manada de fantasmas, el polvo raspando su garganta como arena en las encías. En ese encierro forzado, Mateo comenzó a hablar, sus palabras fluyendo como un río subterráneo. «Mi familia se fue hace años, huyendo de esta tierra que se muere. La sequía se llevó los ríos, los cultivos, y a ellos. Migraron al norte, a ciudades de concreto donde el agua sale de tubos. Yo me quedé, porque, ¿qué soy sin estas llanuras? Un vaquero sin vacas, un hombre sin raíces». Luna escuchaba, su cabeza inclinada, captando el temblor en su voz, el paralelismo con su propia historia, abandonada por los que amaba, en un mundo que se secaba como una herida abierta. El dolor compartido tejía un lazo invisible, no de lealtad ciega, sino de mutua necesidad. Ella, con su instinto agudo, él con sus manos curadoras. Cuando la tormenta amainó al fin, el silencio era ensordecedor, roto solo por el crujido ocasional de la madera asentándose. Luna se levantó con esfuerzo, cojeando hacia la puerta entreabierta. El aire ahora era fresco,
cargado con el olor a tierra removida, y su nariz detectó algo prometedor, el rastro sutil de un roedor escabulléndose en las sombras del corral. Ignorando el dolor en su flanco, se lanzó en una caza sigilosa, sus patas moviéndose con la gracia primal de una depredadora. El ratón, gordo por haber saqueado granos olvidados, no tuvo oportunidad. Luna lo atrapó con un mordisco preciso, el sabor cálido de sangre fresca inundando su boca como un triunfo dulce. En lugar de devorarlo entero, regresó cojeando a la cabaña, depositando el trofeo a los pies de Mateo. Él la miró con sorpresa, luego con una risa ronca que iluminó sus ojos. «Vaya, chica. No solo te salvo, sino que me alimentas». Partió el roedor con su cuchillo, asándolo en una fogata improvisada en el hogar. El aroma a carne chamuscada llenó el aire, un bálsamo contra la desolación. Compartieron la comida en silencio, un acto de reciprocidad que sellaba su alianza no convencional, no amo y mascota, sino compañeros en un mundo hostil. Luna lamió los jugos de sus hocicos, sintiendo una fuerza renovada fluir por sus venas, el dolor de la herida ahora un eco distante. Al amanecer, el sol se alzaba tímido sobre un paisaje transformado, dunas de arena fina cubrían el rancho, borrando huellas antiguas. Mateo salió a inspeccionar, Luna siguiéndole con paso cauteloso. El aire matutino era cristalino, cargado con el olor a ozono residual de la tormenta. Pero entonces, Luna se tensó, su nariz pegada al suelo, huellas frescas rodeaban la cabaña, no de animales, sino de botas humanas, profundas y deliberadas. Intrusos habían merodeado durante la noche, sus olores a tabaco rancio y sudor aceitoso persistiendo en el viento. Mateo frunció el ceño, arrodillándose para examinarlas. Alguien nos ha estado observando. Cazadores, quizás, o ladrones de lo poco que queda. Un disparo lejano rompió la quietud, un eco seco que reverberó en las llanuras. Luna gruñó bajo, sus orejas erguidas, olfateando el aire, el olor a pólvora y sangre fresca flotaba desde el horizonte. Un animal herido aullaba en la distancia, un lamento que le erizaba el pelaje. Mateo agarró su rifle del caballo, escaneando el paisaje. En la lejanía, una figura sombría se alejaba a caballo, una silueta difusa contra el sol naciente, dejando un rastro de polvo que se elevaba como una advertencia. «¿Quién eres?», murmuró Mateo, su voz tensa. Luna ladró una vez, aguda y alerta, pero la figura no se detuvo, desapareciendo en el ondulante calor. El rancho, que había sido un refugio, ahora se sentía expuesto, una trampa potencial en un juego de sombras que apenas comenzaba. El sol del mediodía se filtraba a través de un velo de polvo suspendido, tiñendo las llanuras de un tono ocre que hacía que todo pareciera parte de un sueño febril. Luna cojeaba ligeramente al lado de Mateo, su herida ahora un eco sordo bajo el vendaje renovado, pero su paso era determinado, guiado por un instinto que la impulsaba más allá del rancho. El aire estaba cargado con el hedor lejano a humo de incendios forestales, un aroma acre que se pegaba a las fosas nasales como una advertencia invisible. La deforestación avanzaba como una plaga, devorando los bordes de la selva que una vez había sido su hogar. Cada pisada en la tierra agrietada enviaba vibraciones ásperas a través de sus almohadillas, un tacto rugoso que le recordaba la fragilidad del suelo, cuarteado por meses sin lluvia. Mateo caminaba a su lado, su rifle colgado al hombro, escaneando el horizonte con ojos entrecerrados. «Vamos a explorar un poco, chica. Estas tierras no son solo sequía, hay vida resistiendo por ahí». Luna lideraba el camino, su nariz pegada al suelo, siguiendo un rastro sutil, el olor almizclado de otros perros, mezclado con tierra removida y excrementos frescos. No era una manada común, de esas que merodeaban basureros humanos en busca de sobras, esta era una alianza salvaje, forjada en las sombras de la ecología amenazada. Perros mestizos como ella, descendientes de abandonados y escapados, que habían aprendido a cazar en grupo, protegiendo territorios contra la invasión de maquinaria que talaba árboles para pastos efímeros. El viento traía ecos de ladridos distantes, vibraciones que resonaban en el pecho de Luna como un llamado ancestral, despertando en ella un anhelo primal por pertenecer, por no ser solo una sombra solitaria en un mundo que se desmoronaba. A medida que avanzaban, el paisaje cambiaba, arbustos espinosos daban paso a parches de hierba amarillenta, salpicados por tocones de árboles cortados, testigos mudos de la deforestación. El hedor a humo se intensificaba, un recordatorio de fuegos controlados que se salían de control, quemando hábitats y forzando migraciones. Luna aceleró el paso, ignorando el tirón en su flanco,
atraída por los sonidos que crecían, gruñidos bajos, aullidos juguetones de cachorros, el crujido de ramas bajo patas múltiples. Finalmente, emergieron en un claro oculto, rodeado de rocas erosionadas que formaban un refugio natural. Allí estaba la manada, una docena de perros de pelajes variados, desde negros lustrosos hasta grises polvorientos, liderados por un macho robusto con cicatrices en el hocico. Sus ojos amarillos se clavaron en Luna y Mateo, un muro de hostilidad que erizaba el pelaje. Luna se acercó con cautela, su cola baja en señal de sumisión, emitiendo un gemido suave que vibraba en su garganta. En su mente instintiva, no eran palabras, sino sensaciones, el deseo de unirse, de compartir cacerías y protecciones contra las amenazas humanas que devoraban la tierra. Pero la manada olfateó el aire, detectando el olor humano impregnado en ella, cuero, tabaco, sudor de Mateo. El líder gruñó, un sonido gutural que hizo retroceder a los cachorros, y avanzó con dientes expuestos. Luna retrocedió un paso, pero el instinto la impulsó a responder, un ladrido agudo, desafiante, que decía, «Soy una de vosotros», marcada por el mismo abandono. La tensión explotó en una pelea feroz, el líder se lanzó sobre ella, sus mandíbulas chocando contra su hombro, rasgando pelaje y piel. Luna rodó, mordiendo su oreja, el sabor salado de sangre ajena inundando su boca. La manada circundaba, ladrando en un coro caótico que reverberaba en el claro, mientras Mateo observaba desde la distancia, su mano en el rifle pero sin intervenir. «No es mi lucha, chica. Demuéstrales quién eres». El dolor era familiar, un fuego que avivaba su ferocidad, casi pierde un ojo cuando una garra rozó su párpado, dejando un surco sangriento que nublaba su visión. Rodaron en la tierra áspera, polvo elevándose en nubes que irritaban los ojos, el tacto de piedras afiladas clavándose en su espalda. Luna luchaba no por dominio, sino por aceptación, su cuerpo recordando batallas pasadas en las favelas, donde había defendido comida de rivales callejeros. Finalmente, exhaustos, se separaron jadeando, el líder lamiendo su herida mientras la evaluaba con nuevo respeto. Pero la rechazada persistía, la manada se agrupó, excluyéndola con gruñidos bajos, su asociación humana como una marca indeleble. Mateo se acercó entonces, hablando en voz alta para romper la tensión. En el borde del claro, un pastor local observaba, un hombre enjuto con sombrero de paja, montado en un mulo cargado de herramientas. «Estos perros no son plagas», dijo Mateo, su dialecto rural fluyendo con convicción. «Son guardianes de lo que queda. Protegen los remanentes de selva de los taladores, ahuyentando a los que vienen con motosierras». El pastor escupió al suelo, su voz áspera como la tierra seca, «Tal vez, vaquero. Pero traen problemas. Roban gallinas, asustan al ganado. ¿Qué haces con esa perra marcada por humanos?». Mateo negoció con calma, «Ella es como ellos, abandonada por la sequía que nos obliga a todos a movernos. Únete a nosotros, juntos podemos patrullar estas tierras». El pastor dudó, pero el eco de los ladridos parecía convencerlo, un diálogo silencioso entre hombres y bestias sobre alianzas contra la deforestación que amenazaba sus vidas. En ese momento de tregua frágil, un gemido agudo cortó el aire, un cachorro de la manada, curioso y torpe, había caído en un pozo seco oculto por maleza, un agujero excavado por lluvias pasadas y ahora una trampa mortal. La manada ladraba alarmada, pero el pozo era profundo, sus paredes resbaladizas de tierra suelta. Luna, impulsada por un instinto maternal que ardía en su pecho, se acercó al borde. El olor a miedo del cachorro la golpeó, orina fresca, pelaje húmedo de pánico, un aroma que evocaba sus propios cachorros perdidos, nacidos en una tormenta y arrebatados por la hambruna. En flashes sensoriales, recordaba, el tacto cálido de sus cuerpos diminutos contra su vientre, el sabor a leche que se secaba en sus mamas, el vacío que la había hecho aullar noches enteras. Lágrimas internas, no humanas pero profundas, la impulsaban, no podía dejar que este pequeño sufriera el mismo destino. Sin dudar, Luna saltó al pozo, sus patas arañando las paredes para controlar la caída. El impacto fue duro, el fondo cubierto de piedras que magullaban sus costillas, pero ignoró el dolor. El cachorro gimió, acurrucándose contra ella, su olor a vulnerabilidad inundando el espacio confinado. Luna lo tomó por el pescuezo con delicadeza, como lo haría una madre, y comenzó a escalar, sus garras clavándose en la tierra blanda, el cuerpo tenso por el esfuerzo. Arriba, la manada observaba en silencio, Mateo y el pastor extendiendo una rama improvisada para ayudar.
Con un último impulso, Luna emergió, depositando al cachorro a salvo entre los suyos. El líder se acercó, lamiendo su hocico en un gesto de respeto ganado. La manada la rodeó, olfateándola con aceptación, sus ladridos ahora un coro de bienvenida. Era un triunfo inesperado, no por fuerza, sino por compasión instintiva, forjando una alianza ecológica donde perros salvajes y humanos marginales se unían contra la amenaza común de la deforestación. Mateo palmeó su lomo, murmurando: bien hecho, chica. Ahora somos parte de algo más grande. El pastor asintió, uniéndose al grupo con promesas de compartir recursos. Luna, exhausta pero vibrante, sintió el eco de la manada en su pecho, vibraciones de ladridos que la llenaban de un propósito renovado. Compartieron una caza rápida, devorando un conejo atrapado en equipo, el sabor jugoso de carne fresca sellando el pacto, pero la paz fue efímera. De repente, la manada se tensó, orejas erguidas hacia el horizonte. Un olor nuevo invadió el aire, humo fresco, no de incendios lejanos, sino de uno que se acercaba, mezclado con el pánico de animales huyendo. Aullidos distantes se unieron a un rumor sordo, el rugido de maquinaria, tractores y motosierras de deforestadores que avanzaban, empujando una migración masiva de presas y depredadores. Ciervos, coyotes, aves en bandadas pasaban en estampida, sus olores a terror saturando el viento. Mateo frunció el ceño: un incendio grande. Debemos unirnos a la migración, o nos atraparán. La manada gruñó en acuerdo, pero el rugido de los tractores se intensificaba, acercándose como una bestia mecánica, amenazando con engullirlos antes de que pudieran escapar. El humo se elevaba en columnas negras y retorcidas, devorando el horizonte como un monstruo insaciable que devoraba la tierra seca. La migración había comenzado como un rumor sordo, un flujo de vida desesperada huyendo del avance implacable de las llamas provocadas por humanos negligentes, taladores que encendían fuegos para despejar terrenos, sin importar el caos que desataban. Luna corría al frente de la manada, su pelaje moteado cubierto de ceniza que se pegaba como una segunda piel, irritando sus ojos ámbar hasta hacerlos lagrimear. El calor era un enemigo vivo, chamuscando las puntas de su pelaje y quemando el aire que inhalaba, un torrente ardiente que le raspaba la garganta como arena caliente. Cada paso enviaba oleadas de dolor desde sus patas, aún sensibles por la herida reciente, pero el instinto la impulsaba: adelante, siempre adelante, guiando a Mateo y al grupo improvisado de perros salvajes y el pastor local a través del caos. El olor a pánico era abrumador, el hedor acre de presas huyendo, ciervos con ojos desorbitados, conejos zigzagueando en terror ciego, aves que graznaban en bandadas oscuras contra el cielo ennegrecido. Mezclado con el humo denso que quemaba los pulmones, creaba una sinfonía olfativa de desesperación que hacía vibrar el pecho de Luna. Detrás, Mateo montaba su caballo, sudando profusamente bajo el sombrero, su camisa pegada al cuerpo como una piel empapada. «Más rápido, chica. El fuego nos pisa los talones», gritaba, su voz ronca cortando el rugido creciente de las llamas. Luna respondía, con ladridos agudos, cortos y precisos, como órdenes instintivas que dirigían a la manada: vira a la izquierda, evita el humo espeso, sigue el rastro de agua lejana. No eran palabras, pero Mateo las interpretaba, confiando en su olfato superior, en esa conexión forjada en la supervivencia mutua. El incendio se extendía como venas de fuego en la tierra, saltando de arbusto en arbusto con chasquidos explosivos que resonaban como disparos. El viento traidor avivaba las llamas, enviando chispas que aterrizaban en el pelaje de los perros, obligándolos a rodar en la tierra para apagarlas. Luna sentía el calor lamiendo sus flancos, un toque invisible que prometía agonía. Sus almohadillas se ampollaban contra el suelo recalentado, cada pisada un recordatorio de la fragilidad de la carne. En flashes sensoriales, recordaba incendios pasados en las favelas, el olor a madera quemada mezclada con plásticos derretidos, el pánico de humanos gritando mientras huían, dejando atrás a animales como ella atados a postes que se consumían. Pero esta vez era diferente, no estaba sola, y esa alianza le daba fuerza, un pulso compartido con la manada que latía en su sangre como un tambor primal. De repente, el terreno se abrió ante ellos, un río que una vez había sido caudaloso, ahora reducido a un cauce estrecho pero furioso, bloqueado por troncos en llamas que flotaban como serpientes incendiarias. El fuego había saltado al agua, creando un infierno líquido donde las orillas ardían y el vapor se elevaba en nubes tóxicas. La manada se detuvo, ladrando alarmada. El pastor maldecía en dialecto rural: malditos taladores. Nos han acorralado.
Mateo desmontó, su rostro enrojecido por el calor, escaneando el caos. Tenemos que cruzar, no hay vuelta atrás. El fuego nos rodea por los flancos. Luna olfateó el aire, el olor a agua quemada, mezclado con el hedor a carne chamuscada de animales que no lo habían logrado, la hacía retroceder instintivamente. Pero vio a Mateo avanzar, guiando al caballo por las riendas, y su lealtad instintiva la impulsó a seguir. El cruce fue un obstáculo intenso, un descenso al averno. Luna saltó primero al agua, el líquido hirviente escaldando sus patas como ácido, un dolor que explotó en su mente como relámpagos. Nadó con fuerza, sus músculos tensos contra la corriente, ladrando para guiar a la manada. Por aquí, el fondo es más bajo. Los perros la siguieron, chapoteando en pánico, algunos gimiendo cuando las chispas caían sobre ellos. Mateo entró con el caballo, el animal relinchando aterrorizado mientras el agua les llegaba al pecho. Pero una rama en llamas se soltó upstream, chocando contra ellos como un ariete ardiente. El caballo se encabritó, tirando a Mateo al agua, él se hundió, tragando humo y líquido caliente, sus manos arañando el vacío en busca de asidero. Luna lo vio desaparecer bajo la superficie, el pulso acelerado de su humano resonando en su propio pecho como un eco compartido de vulnerabilidad. El terror la golpeó, el olor a ahogo, el tacto del agua que lo arrastraba, un paralelismo con sus propios abandonos, donde la corriente de la vida se llevaba a los que amaba. Sin pensarlo, se lanzó de nuevo al río, ignorando el fuego que lamía sus orejas, el dolor abrasador en sus patas que se ampollaban y sangraban. Nadó contra la corriente, sus mandíbulas cerrándose alrededor del cuello de la camisa de Mateo, tirando con toda su fuerza primal. Él emergió jadeando, escupiendo agua ardiente, sus ojos encontrando los de ella en un momento de empatía cruda. «Chica, me has salvado». Luna lo arrastró hacia la orilla opuesta, sus patas quemadas dejando huellas sangrientas en la arena, el esfuerzo agotándola hasta el límite. La manada lo siguió, emergiendo empapados y chamuscados, pero vivos. Del otro lado, el paisaje era un desierto de cenizas, pero Luna olfateó algo prometedor, un rastro fresco de humedad subterránea, guiado por su conocimiento ecológico instintivo. Lideró al grupo lejos del río, a través de colinas erosionadas donde el humo aún flotaba como niebla. El aire era espeso, quemando los ojos, pero su nariz detectaba el olor a roca húmeda, a vida oculta. Por aquí, parecía ladrar, y Mateo la siguió, murmurando: «Tú sabes, chica. Los animales como tú ven lo que nosotros ignoramos». Descendieron por una grieta en la tierra, un cañón oculto tallado por lluvias antiguas, sus paredes altas protegiendo del fuego exterior. Dentro, el aire era más fresco, cargado con el aroma a musgo y agua estancada, un arroyo subterráneo borboteaba en el fondo, un oasis improvisado donde plantas resistentes crecían en las sombras. Era un triunfo inesperado, no un rescate milagroso, sino una innovación ecológica, donde el instinto animal guiaba a humanos a refugios que la naturaleza había escondido de los destructores. La manada bebió con avidez, el agua fría calmando gargantas quemadas, mientras Mateo curaba las patas de Luna con hojas frescas machacadas, sus manos temblando por el agotamiento. «Somos vulnerables juntos», susurró, sintiendo el pulso de ella bajo su palma, un latido que reflejaba el suyo propio, dos seres marcados por pérdidas, unidos en esta lucha contra un mundo en llamas. Luna lamió su mano, un gesto de consuelo mutuo, evocando una empatía profunda que trascendía especies. El cañón ofrecía respiro, sombras frescas que aliviaban el calor, el eco distante del incendio como un rugido amortiguado. Compartieron restos de comida cazada en la huida, el sabor a carne ahumada un recordatorio amargo de la destrucción. Pero entonces, un gemido humano cortó el silencio. En una grieta lateral, acurrucado contra la roca, un niño perdido, un cachorro humano de no más de 8 años, con ropa raída y ojos amplios de terror. Su olor a miedo y sudor infantil golpeó a Luna como un recuerdo maternal, similar al de sus cachorros perdidos, vulnerable y solo. Mateo se acercó con cautela. «¿Estás solo, pequeño? ¿De dónde vienes?» El niño sollozó, hablando en susurros: «Me perdí en el fuego, mis padres cazan por aquí». Antes de que pudieran responder, aullidos resonaron en la entrada del cañón, no de la manada, sino de perros de caza, mezclados con voces humanas gritando órdenes. Cazadores, atraídos por el humo y la migración, buscaban al niño o quizás presas fáciles. Luna gruñó bajo, olfateando el aire: pólvora, tabaco, sudor agresivo. En las sombras superiores del cañón,
una silueta se delineó contra el cielo humeante, un rifle apuntando directamente a ella, el clic del gatillo ecoando como una sentencia inminente. El disparo resonó en el cañón como un trueno seco, un eco que reverberaba contra las paredes rocosas y hacía erizarse el pelaje de Luna. El aire aún cargado de humo del incendio lejano se mezclaba con el olor fresco a pólvora, un hedor acre que le picaba en la nariz como una advertencia primal. Instintivamente, se agachó, su cuerpo tenso y listo para saltar, pero Mateo fue más rápido, rodó detrás de una roca, tirando al niño consigo mientras gritaba, al suelo, todos. La manada se dispersó en pánico, ladridos agudos cortando el silencio, mientras el pastor local se ocultaba en las sombras del cañón. La bala impactó en la tierra cerca de Luna, levantando una nube de polvo que irritaba sus ojos ámbar, nublándolos con lágrimas involuntarias. El niño, acurrucado contra Mateo, sollozaba en susurros, su pequeño cuerpo temblando como una hoja en el viento. Luna olfateó el aire con urgencia, el olor a sudor humano agresivo, mezclado con tabaco rancio y aceite de rifle, provenía de arriba, donde siluetas se movían como sombras depredadoras. No eran los taladores del incendio, estos eran cazadores, atraídos por la migración caótica, buscando presas fáciles en el desorden. Mateo levantó su rifle, respondiendo con un tiro de advertencia que hizo retroceder a los intrusos. «Váyanse. Este cañón es nuestro refugio», bramó, su voz ronca por el humo inhalado. Los cazadores, invisibles en las alturas, respondieron con risas guturales que resonaban como aullidos de hienas: «El niño es nuestro. Entréguenlo o los ahumamos como al fuego». Pero ante la resistencia, se retiraron temporalmente, sus pasos pesados desvaneciéndose en la distancia, dejando un silencio tenso cargado de amenaza. Con el peligro momentáneamente alejado, el grupo se reagrupó alrededor del niño. Era un chiquillo delgado, de piel morena curtida por el sol, ojos grandes y oscuros que reflejaban el terror de la inocencia perdida. Su ropa raída olía a humo y tierra, y sus manos temblaban mientras se aferraba a la manta que Mateo le ofreció. Luna se acercó con cautela, su nariz rozando su mano. El aroma infantil era puro, salado por el sudor del miedo, evocando en ella recuerdos sensoriales de sus cachorros perdidos, el tacto suave de pelaje nuevo, el olor a leche tibia que se había secado en su ausencia. El niño extendió una mano tentativa, susurrando: «No me hagas daño, eres como un guardián». Luna lamió sus dedos, un gesto instintivo que sellaba una conexión inmediata, no de palabras, sino de vulnerabilidad compartida. Mateo se arrodilló a su lado. «¿Cómo te llamas, pequeño? ¿Qué haces solo en este infierno?» El niño, con voz temblorosa, respondió: «Me llamo Tiago. Me perdí cuando huíamos del fuego, mis padres son cazadores, pero yo no quiero eso». Incorporar a Tiago al grupo fue una innovación natural, formando una tríada inusual: humano adulto, animal instintivo y niño inocente, explorando la crisis climática a través de ojos puros. No era una familia convencional, sino una alianza forjada en el cañón, donde el eco de risas infantiles se mezclaba con gruñidos de la manada, creando una sinfonía de vida resistiendo. Tiago, con su curiosidad infantil, hablaba con Luna en susurros constantes: «Eres mi guardiana, ¿verdad? Tus ojos ven lo que yo no». Ella respondía, con lamidas suaves, su cola moviéndose en ritmos lentos, mientras el sudor salado de sus juegos improvisados se pegaba a su lengua, un sabor que la anclaba a esta nueva manada mixta. Mateo y el pastor compartían historias alrededor del arroyo subterráneo, sus voces bajas como murmullos de viento. «Este chico nos recuerda porque luchamos», decía Mateo, mientras Tiago cazaba insectos con una rama, riendo por primera vez, un sonido cristalino que cortaba la penumbra del cañón. Pero las alianzas eran frágiles en un mundo de escasez. El cañón ofrecía refugio, con su aire fresco cargado de musgo húmedo y el gorgoteo constante del arroyo que calmaba gargantas secas, pero la comida era escasa. La manada cazaba en equipo, compartiendo presas pequeñas, roedores y aves que habían buscado cobijo en las grietas, pero la tensión crecía. Una noche, bajo un cielo estrellado filtrado por humo residual, un miembro de la manada, un perro gris con ojos astutos, marcado por cicatrices de batallas pasadas, traicionó al grupo. Luna lo olió primero, el rastro sutil de sangre fresca y carne robada, un hedor que se filtraba desde las sombras. El perro había saqueado el escondite de provisiones, devorando la mitad de las reservas y huyendo con un trozo grande, dejando huellas que se perdían en la oscuridad. El amanecer reveló el desastre: huesos roídos esparcidos, el olor a traición impregnando el aire como un veneno lento. El obstáculo fue intenso,
la hambruna se cernió como una sombra, un vacío que roía las entrañas de todos. Tiago, con su cuerpo menudo, fue el primero en debilitarse, su risa reemplazada por quejidos suaves, el sudor frío pegándose a su frente mientras se acurrucaba contra Luna. «Tengo hambre, ¿por qué se fue?», susurraba, sus ojos implorando respuestas que ni Mateo podía dar. La manada gruñía inquieta, sus pelajes erizados por el hambre que avivaba instintos salvajes, amenazando con disolver la alianza. Mateo racionaba lo poco que quedaba, murmurando: «Debemos aguantar. El cañón nos protege, pero el hambre nos divide». Luna, desde su perspectiva primal, sentía la fragilidad humana como nunca, el pulso débil de Tiago contra su flanco, el olor a debilidad que emanaba de Mateo, un paralelismo con su propio duelo por cachorros perdidos. En momentos de quietud, reflexionaba, en sensaciones, el tacto de cuerpos frágiles, el eco de llantos que no eran ladridos sino sollozos, evocando una empatía profunda que hacía que su pecho se apretara, como si llorara internamente por esta especie que destruía y sufría a partes iguales. El hambre los obligó a explorar más profundo en el cañón, donde las paredes se estrechaban y el aire se volvía más húmedo, cargado con el aroma a minerales y agua oculta. Luna lideraba, su nariz vibrando con rastros sutiles, el olor a humedad profunda, no el arroyo superficial, sino algo subterráneo, un pulso vital bajo la roca. Ignorando el dolor residual en sus patas quemadas, cavaba y olfateaba, guiando al grupo a través de pasajes estrechos donde el tacto de piedra fría rozaba su pelaje. Tiago la seguía de cerca, sus manitas aferradas a su cola. «Encuentra algo, guardiana, por favor». Mateo y el pastor cargaban antorchas improvisadas, sus luces danzando en las paredes, revelando vetas de cuarzo que brillaban como estrellas caídas. El triunfo llegó inesperado. En una grieta oculta, Luna detectó el goteo constante, un sonido que vibraba en sus oídos como una promesa. Cavó con furia, sus garras arañando la tierra suelta hasta revelar una fuente subterránea, un manantial puro que brotaba de la roca, fresco y cristalino. El agua era un bálsamo, fría contra la lengua, disipando el sabor salado del sudor y el hambre. La manada bebió con avidez, ladridos de júbilo ecoando en el cañón, mientras Tiago sumergía su rostro, riendo entre sorbos. «Lo hiciste. Eres mágica». Mateo palmeó el lomo de Luna, sus ojos brillando. «Nos has salvado, chica. Esta agua nos da tiempo». Era una victoria innovadora, no de fuerza bruta, sino de instinto animal rastreando recursos que los humanos habían pasado por alto, restaurando la alianza y alimentando cuerpos y espíritus. Con el hambre aplacada, el grupo se fortaleció, cazaron peces en el nuevo manantial, compartiendo comidas alrededor de fogatas pequeñas, donde Tiago contaba cuentos infantiles mezclados con gruñidos juguetones de la manada. Luna sentía una calidez interna, el pulso de Tiago contra su lado evocando lágrimas emocionales en el lector, la fragilidad de un niño en un mundo cruel, protegido por una perra abandonada, un lazo que trascendía especies. Pero la paz era ilusoria. Una noche, mientras las estrellas parpadeaban sobre el cañón, Tiago confesó en susurros a Luna: «Huyo de mis padres, ellos cazan animales por deporte, no por necesidad. Matan por diversión, y yo no quiero ser como ellos». Sus palabras colgaban en el aire como un presagio. De repente, un chasquido metálico cortó la quietud. Trampas ocultas, colocadas por los cazadores durante su retirada, se activaron alrededor del campamento. Mandíbulas de acero se cerraron con un clangor ensordecedor, atrapando la pierna de Mateo en un agarre vicioso que lo hizo gritar de dolor. La manada ladró alarmada, Tiago sollozando mientras Luna gruñía, olfateando el olor a sangre fresca y metal oxidado que prometía más peligros en las sombras. El dolor de Mateo era un aullido crudo que reverberaba en las paredes del cañón, un sonido que hacía vibrar el pecho de Luna como un eco primal de sufrimiento compartido. La trampa de acero se había cerrado alrededor de su tobillo con un clangor metálico, sus dientes oxidados clavándose en la carne como garras invisibles, derramando sangre caliente que se mezclaba con la tierra húmeda del suelo. El olor ferroso inundaba el aire, un hedor acre que se pegaba a las fosas nasales de Luna, recordándole heridas pasadas, cicatrices que aún palpitaban bajo su pelaje moteado. Tiago sollozaba aterrorizado, sus manitas aferradas al pelaje de Luna, mientras la manada ladraba en caos, sus ojos amarillos brillando en la penumbra del cañón iluminado por antorchas improvisadas. El pastor corrió a ayudar, murmurando maldiciones en dialecto rural: «Malditos cazadores, nos han tendido una red como a bestias». Luna se acercó cojeando ligeramente, su instinto maternal impulsándola hacia Mateo,
olfateando el sudor frío que emanaba de su piel, mezclado con el aroma a miedo humano que la hacía gruñir bajo. No era solo dolor físico, en sus ojos ámbar, reflejaba el paralelismo con sus propias trampas del pasado. Flashbacks sensoriales la asaltaban como ráfagas de viento caliente, nacida en los márgenes de una favela bulliciosa, donde el olor a humo de fogatas urbanas se entremezclaba con el hedor a basura putrefacta y el eco distante de risas infantiles. Recordaba el tacto áspero de las calles empedradas, el sabor salado de sobras robadas de basureros, el calor de su madre, una perra callejera flaca y resiliente lamiendo su pelaje recién nacido. La favela era un laberinto de olores, gasolina de motos rugientes, sudor de cuerpos amontonados en chozas de lata, y el aroma fugaz a lluvia que lavaba temporalmente la mugre. Pero la sequía había llegado como una sombra lenta, secando los charcos, marchitando los huertos improvisados, obligando a las familias a migrar en caravanas polvorientas hacia horizontes inciertos. En esos recuerdos inmersivos, Luna veía su abandono, atada a un poste oxidado una noche de luna menguante, el olor a lágrimas humanas de su familia, un grupo de jornaleros con manos callosas mientras cargaban sus pertenencias en un camión viejo. No podemos llevarla, la sequía nos mata a todos, había dicho el padre, su voz quebrada como madera seca. Ella había roído la cuerda hasta liberarse, pero el vacío la persiguió, el eco de motores desvaneciéndose, el viento llevando olores rurales que se mezclaban con los urbanos, un puente entre mundos que se desmoronaba. Vagó entonces por las llanuras, donde el polvo rojo se adhería a su pelaje como una segunda piel, y los olores cambiaban, de concreto caliente a tierra agrietada, de humo citadino a incendios lejanos. Era una nómada por fuerza, como Mateo ahora, atrapado en esa trampa que simbolizaba las cadenas invisibles de la supervivencia. Mateo jadeaba, su rostro contorsionado por el dolor, mientras el pastor usaba una rama para forzar la trampa abierta. Aguanta, vaquero. Somos nómadas por fuerza, pero no nos rendimos, dijo el pastor, sus palabras un eco de resiliencia rural. Mateo, con voz entrecortada, compartió fragmentos de su propia migración. Mi familia huyó al norte cuando la sequía se llevó los ríos. Yo me quedé, vagando como tú, chica. Somos errantes en una tierra que nos expulsa. Luna lamió su mano herida, un gesto instintivo que respondía a sus palabras, tejiendo un diálogo silencioso entre especies marcadas por el éxodo. Tiago, secándose las lágrimas, susurró, no dejes que muera, es como mi papá, pero bueno. Con un crujido final, la trampa cedió, liberando la pierna de Mateo en un chorro de sangre que manchaba la roca. Curaron la herida con hierbas del cañón, el ardor medicinal calmando el fuego interno, pero la noche trajo más sombras. El grupo decidió moverse, abandonando el cañón antes de que los cazadores regresaran. Avanzaron bajo un cielo estrellado filtrado por humo residual, el aire fresco cargado con el aroma a musgo y tierra húmeda dando paso a olores más secos, arbustos espinosos y polvo levantado por sus pasos. Luna lideraba, su nariz vibrando con rastros nuevos, guiando al grupo a través de colinas ondulantes donde la sequía había dejado surcos como cicatrices en la tierra. Tiago montaba en el caballo de Mateo, su cuerpo menudo acurrucado contra el vaquero, mientras la manada flanqueaba a los lados, ojos alertas en la oscuridad. El pastor murmuraba oraciones bajas, su mulo cargado con provisiones escasas. En esta marcha nocturna, Luna soñaba, despierta, sus pensamientos instintivos tejiendo visiones emocionales, reunirse con su familia perdida, el tacto cálido de cachorros lamiendo su hocico, el olor a leche tibia en un refugio imaginario donde la sequía no existía. Era una escena conmovedora, un anhelo primal que hacía que su paso vacilara, como si llorara internamente por lo que el mundo les había arrebatado a todos humanos y animales por igual. De repente, un gruñido bajo cortó la quietud, un lobo solitario emergió de las sombras, su pelaje gris plateado brillando bajo la luna, ojos amarillos fijos en el grupo con una mezcla de hambre y desafío. El olor a almizcle salvaje invadió el aire, un hedor potente que erizaba el pelaje de Luna, simbolizando conflictos intraanimales por recursos escasos en esta tierra devastada. La sequía había empujado a depredadores como él a territorios humanos, compitiendo por presas menguantes. La manada se tensó, ladridos bajos respondiendo al gruñido del lobo, que avanzaba con pasos sigilosos, sus colmillos expuestos en una amenaza primal. Tiago se aferró a Mateo, susurrando, es grande, como un monstruo. Mateo levantó su rifle, pero Luna se interpuso, su instinto gritando que la violencia solo atraería más peligros. El obstáculo era intenso, el lobo cargó, sus mandíbulas chocando contra el hombro de Luna en un torbellino de pelaje y dientes.
Rodaron en la tierra áspera, el tacto de piedras afiladas clavándose en su espalda, el sabor salado de sangre ajena inundando su boca mientras mordía su oreja. El dolor era cegador, un fuego que avivaba memorias de peleas en la favela, donde había defendido comida de rivales más grandes. La manada circundaba, pero no intervenía, era una batalla por territorio, por los escasos recursos que la sequía había convertido en tesoros. Mateo gritaba, Luna, retrocede, pero ella persistía, no con ferocidad ciega, sino con gestos calculados, un gruñido bajo que decía, paz, una exposición de flanco vulnerable que invitaba a la tregua. El lobo, exhausto y herido, se detuvo, olfateándola con cautela. En un triunfo inesperado, Luna lamió su hocico sangriento, un gesto instintivo de negociación que integraba al lobo al grupo no como enemigo, sino como aliado en la escasez, simbolizando cómo los animales forjaban paces donde los humanos fallaban. El lobo, ahora parte de la manada extendida, trotaba a su lado, su olor almizclado mezclándose con el de los perros, un pacto olfativo que fortalecía al grupo. Compartieron una caza rápida, un conejo atrapado en equipo, el sabor jugoso de carne fresca sellando la alianza. Tiago, fascinado, extendió una mano tentativa al lobo, eres fuerte, como un guardián nuevo. Mateo sonrió, vendando sus propias heridas, aprendemos de ti, chica. La paz no siempre viene de la fuerza. Avanzaron con renovada unidad, el cañón quedando atrás como un recuerdo de trampas superadas, pero la noche traía más sombras. Al crestear una colina, detectaron un resplandor lejano, un campamento de cazadores, fogatas crepitando con olores a carne asada y tabaco. Voces roncas flotaban en el viento, risas guturales que hacían erizarse el pelaje de Luna. Tiago se tensó, sus ojos ampliándose en reconocimiento, ese es, mi papá. Está ahí, con ellos. Antes de que pudieran reaccionar, un disparo seco cortó el aire, la bala impactando en el flanco del lobo con un tut sordo que lo hizo aullar de dolor, derrumbándose en la tierra mientras el caos estallaba alrededor, ladridos y gritos humanos mezclándose en una sinfonía de violencia inminente. El caos estalló como un relámpago en la noche, el aullido del lobo herido cortando el aire como un lamento primal que hacía vibrar el suelo bajo las patas de Luna. La sangre caliente salpicaba la tierra seca, su olor ferroso mezclándose con el hedor a pólvora fresca que flotaba desde el campamento de los cazadores. Luna gruñó bajo, su pelaje erizado por el viento traidor que llevaba ecos de risas humanas y el crujido de ramas pisoteadas. La manada se dispersó en pánico instintivo, ladridos agudos respondiendo al disparo, mientras Tiago se aferraba al cuello de Mateo, sollozando, no, el lobo. Es nuestro amigo. Mateo, con la pierna aún palpitante por la trampa reciente, levantó su rifle y disparó al aire como advertencia, su voz ronca bramando, retrocedan, bastardos. Este no es su territorio. Los cazadores, siluetas oscuras contra el resplandor de sus fogatas, respondieron con más tiros ciegos, balas zumbando como avispas enfurecidas en la oscuridad. El grupo se movió con urgencia, evadiendo a los cazadores mediante tácticas innovadoras inspiradas en el mundo animal. Luna lideraba, su nariz vibrando con el viento que traía olores de peligro, sudor humano aceitoso, tabaco masticado y el almizcle sutil de perros de caza entrenados. Usaron camuflaje olfativo, rodando en charcos de lodo y hierba húmeda para enmascarar sus rastros, el tacto pegajoso del barro se adhería a su pelaje como una segunda piel, fresco y terroso, disipando su olor natural en el viento caprichoso. El lobo herido cojeaba a su lado, su sangre dejando un rastro que Luna borraba instintivamente con patas y hocico, guiando al grupo por senderos ocultos donde arbustos espinosos rasgaban la piel pero ocultaban sus formas. Mateo murmuraba instrucciones bajas, sigue a Luna, ella sabe cómo engaña al viento. Tiago, montado en el caballo, susurraba al oído de Mateo, no lo mates, es mi papá ahí, en el campamento. Por favor, no lo mates. La evasión era un baile tenso con la muerte, el viento cambiando direcciones como un traidor, llevando sus olores de vuelta a los perseguidores en ráfagas impredecibles. El aire nocturno era fresco, cargado con el aroma a hierba húmeda por el rocío incipiente, un contraste con el calor residual de sus cuerpos exhaustos. Luna sentía el pulso acelerado de Tiago contra el lomo del caballo, un latido infantil que evocaba empatía profunda, el abandono del niño, huyendo de un padre que cazaba por deporte, paralelo al suyo propio dejada atrás por humanos que migraban, su olor a familia desvaneciéndose en el polvo. En flashes sensoriales, recordaba, el vacío de sus cachorros perdidos,
el tacto de sus cuerpos diminutos enfriándose en la hambruna, un duelo que la hacía aullar internamente por este cachorro humano, vulnerable en un mundo donde la lealtad se rompía como ramas secas. Avanzaron por colinas ondulantes, el tacto de la hierba alta rozando sus flancos como dedos fantasmas, ocultándolos en la oscuridad. El pastor flanqueaba el lado opuesto, su mulo cargado con provisiones, murmurando: estos cazadores no paran por un niño. Son como lobos sin manada, solo por la sangre. Mateo respondía en voz baja, su aliento cálido contra el cuello de Tiago: lo sé, chico. Pero no podemos enfrentarlos directamente. Usaremos la astucia de Luna. La perra mestiza innovaba, desviaba el grupo hacia arroyos secos para borrar huellas, usando el viento para dispersar olores falsos, orina de la manada en direcciones erróneas, confundiendo a los perros de caza que ladraban en la distancia. Era una estrategia sutil, animal, donde el olfato dictaba la supervivencia, no la fuerza bruta, pero el obstáculo intenso llegó como una emboscada inevitable. El viento viró de repente, trayendo una ráfaga que delataba su posición, el olor a sangre del lobo herido flotando directo al campamento. Voces humanas gritaron en la oscuridad: allí están. ¡A por ellos! Disparos iluminaron la noche, balas silbando cerca, una rozando el pelaje de Luna y quemando como fuego invisible. El grupo se dispersó en caos, Mateo y Tiago galoparon hacia un bosquecillo, el pastor desapareciendo en las sombras, pero Luna fue separada por una andanada de tiros que la obligó a desviarse hacia un barranco. Rodó por la pendiente, el tacto áspero de piedras y raíces clavándose en su flanco, el dolor reavivando heridas antiguas. Jadeando en el fondo, sola en la oscuridad, olfateó el aire, el olor a humo de fogatas lejanas, el eco de ladridos perseguidores acercándose. El abandono la golpeó como un viento frío, separada de su nueva manada, como en sus días de favela, vagando sin rumbo. El pánico primal la impulsó a actuar. No se rindió, en cambio, reunió aliados animales para un contraataque sutil. Su nariz detectó rastros cercanos, el almizcle de coyotes merodeando, atraídos por el caos, el olor sutil a serpientes enroscadas en rocas calientes, incluso el aleteo distante de aves nocturnas. Emitió un aullido bajo, modulado, un llamado instintivo que vibraba en frecuencias que solo los salvajes entendían, no de guerra, sino de alianza contra el enemigo común. El lobo herido, cojeando desde las sombras, se unió primero, lamiendo su hocico en solidaridad. Luego, coyotes emergieron, sus ojos amarillos brillando con curiosidad hambrienta. Luna compartió un roedor cazado rápidamente, el sabor jugoso de carne fresca sellando el pacto olfativo. Juntos, formaron una red invisible. Los coyotes desviaron a los perros de caza con aullidos falsos, llevando olores confusos en el viento. Serpientes, perturbadas por sus movimientos, silbaban en los caminos, asustando a los humanos. El contraataque fue sutil, no sangriento. Luna guió a los aliados para rodear el campamento de los cazadores desde las sombras, usando el viento para amplificar ruidos, ramas crujiendo como pasos, aullidos ecoando como una manada masiva. Los cazadores, nerviosos, disparaban al vacío, sus voces temblando: hay algo ahí. Más que perros. Mateo, desde su escondite, aprovechó la distracción para reunirse con Luna, Tiago aferrado a él como una sombra. Bien hecho, chica. Nos has dado tiempo, susurró Mateo, su mano callosa rascando detrás de sus orejas, un tacto cálido que reconfortaba. El triunfo era inesperado, no una victoria aplastante, sino una evasión ingeniosa, donde tácticas animales convertían la debilidad en fuerza, permitiendo al grupo escapar hacia llanuras abiertas bajo la luna menguante. La empatía profunda se profundizaba en Luna, sintiendo el abandono de Tiago, su olor a lágrimas saladas mezclado con el sudor del miedo, paralelo al suyo propio. En momentos de pausa, mientras lamía las heridas del lobo, reflexionaba, en sensaciones, el vacío de ser dejada atrás, el viento carrying ecos de familias perdidas, un duelo compartido que la unía al niño como a un cachorro propio. Tiago se acurrucaba contra ella, susurrando: gracias, guardiana. No quiero volver con ellos, matan por diversión. Sus palabras, aunque humanas, resonaban en su instinto, evocando una conexión que trascendía especies, un lazo forjado en el abandono mutuo. Avanzaron con cautela, el viento ahora aliado, llevando olores de libertad, tierra fértil lejana, agua distante. Pero entonces, Luna levantó la cabeza, su nariz vibrando con un nuevo peligro, el olor a ozono en el aire, el rugido lejano de truenos aproximándose. Una tormenta masiva se avecinaba,
nubes negras devorando las estrellas, el viento intensificándose en ráfagas que prometían inundaciones. En la distancia, una figura solitaria yacía herida cerca de un arroyo seco, el padre de Tiago, alcanzado por una bala perdida en el caos, su sangre atrayendo a Luna con un hedor familiar. Tiago jadeó, «¿Papá?». Pero el cielo se abrió en un relámpago cegador, la lluvia comenzando a caer en gotas pesadas que amenazaban con transformar el paisaje en un torrente mortal, capaz de ahogarlos a todos en su furia implacable. La lluvia caía como un torrente implacable, transformando las llanuras secas en un caos de agua revuelta que rugía como una bestia despertada. El cielo se había abierto en un estruendo de truenos que reverberaban en el pecho de Luna, vibraciones profundas que hacían erizarse su pelaje empapado. El agua fría empapaba su moteado pelaje hasta los huesos, un tacto helado que se filtraba como dedos invisibles, calmando las quemaduras pasadas pero avivando un nuevo terror primal. Cada gota golpeaba la tierra con fuerza, levantando salpicaduras de barro que irritaban sus ojos ámbar, nublándolos con una mezcla de lluvia y lágrimas instintivas. El olor a ozono saturaba el aire, mezclado con el hedor terroso de suelo inundado y el aroma metálico de sangre fresca del padre de Tiago, que yacía herido cerca del arroyo ahora convertido en un río furioso. Luna olfateó el aire con urgencia, su nariz vibrando entre el diluvio, el olor a debilidad humana, sudor mezclado con pólvora residual y el almizcle de dolor que emanaba del hombre tendido. Tiago gritó sobre el rugido de la tormenta, su voz infantil cortando el caos, «Papá. ¿Es mi papá?». Mateo, sosteniendo al niño en sus brazos, se acercó cojeando, su pierna herida palpitando con cada paso en el lodo resbaladizo. La manada, incluyendo el lobo herido y los coyotes aliados, se agrupaba en las sombras de rocas elevadas, ladridos ahogados por el estruendo de truenos que iluminaban el paisaje en flashes cegadores. El pastor, empapado hasta los huesos, murmuraba oraciones, «Esta tormenta es un juicio, pero quizás una purga». El padre de Tiago, un hombre robusto con barba desaliñada y ojos hundidos por años de caza furtiva, yacía contra una roca, su mano presionando una herida en el costado que sangraba profusamente, el agua diluyendo la sangre en riachuelos rosados. Su rifle yacía a su lado, inútil ahora contra la furia de la naturaleza. Tiago se soltó de Mateo y corrió hacia él, resbalando en el barro, sus manitas aferrándose al pecho del hombre. «Papá, despierta. No mueras». El hombre abrió los ojos con esfuerzo, su voz ronca como grava bajo la lluvia. «Tiago, hijo, ¿qué haces aquí? Pensé que te había perdido en el fuego». Mateo se acercó con cautela, su rifle listo pero no apuntado, mientras Luna gruñía abajo, olfateando al hombre. Su olor era familiar, a tabaco y cuero, pero ahora teñido de arrepentimiento, un aroma sutil como humo disipándose. En medio de la inundación, las revelaciones surgieron como burbujas en el agua revuelta. El padre, jadeando contra el dolor, confesó en un torrente de palabras ahogadas por la lluvia: «Soy un cazador, pero arrepentido. La sequía me obligó a esto. Mataba por deporte al principio, por el thrill de la persecución, pero luego por necesidad. La tierra se muere, y yo destruí lo que quedaba, animales como esta perra, manadas enteras por pieles y trofeos. He destruido lo que amas, hijo, y lo que amo yo mismo». Tiago sollozaba, su rostro empapado no solo por la lluvia. «¿Por qué, papá? Los animales no son para matar así. Luna me salvó, y tú la hubieras cazado». El hombre miró a Luna, sus ojos encontrando los ámbar de ella en un momento de confrontación emocional. «Lo sé, esta sequía nos ha cambiado a todos. Migré de las ciudades, huyendo del hambre, pero traje la destrucción conmigo. Perdóname, hijo, y perdonadme vosotros». Luna, desde su perspectiva instintiva, escuchaba, no las palabras, sino las vibraciones, el temblor en la voz del hombre, el olor a lágrimas saladas mezcladas con lluvia, un paralelismo con sus propios abandonos. El rugido de truenos subrayaba la escena, flashes iluminando rostros tensos, el agua fría lamiendo sus patas como una caricia traidora. Mateo intervino, su dialecto rural fluyendo con autenticidad: «No es tiempo de juicios, hombre. La tormenta nos ahogará a todos si no actuamos. ¿Por qué cazas aquí? ¿Quién te envía?». El padre tosió sangre, su mano temblando: «Los deforestadores pagan por limpiar la tierra de plagas. Pero vi lo que causan: sequías provocadas por sus represas ilegales, ríos desviados para sus fincas. Me arrepiento, ayúdenme, y les ayudo a detenerlos».
El obstáculo intenso se materializó como un muro de agua, el arroyo se hinchaba en un torrente furioso, arrastrando ramas y rocas con un rugido ensordecedor que ahogaba los truenos. El padre, debilitado por la herida, resbaló hacia el borde, su cuerpo arrastrado por la corriente que lo succionaba como una boca hambrienta. Tiago gritó: «Papá, no». Luna, impulsada por un instinto de lealtad no convencional, saltó al agua sin dudar. El frío la golpeó como un puñetazo, el líquido helado empapando su pelaje y llenando su boca con un sabor salobre a tierra disuelta. Nadó con fuerza primal, sus músculos tensos contra la corriente, ignorando el dolor en sus patas quemadas que se reabrían en el agua. Alcanzó al hombre, sus mandíbulas cerrándose alrededor de su chaqueta raída, tirando con toda su ferocidad instintiva. El hombre se aferró a ella, murmurando: «Buena chica, no me dejes ir». La corriente los arrastraba, ramas golpeando sus costados como látigos, el rugido del agua vibrando en sus oídos como un trueno constante. Mateo y el pastor extendieron ramas desde la orilla, gritando órdenes ahogadas por la tormenta: «Aguanta, Luna. Tira hacia aquí». Tiago sollozaba, sus manitas extendidas en vano. Luna arriesgaba la vida, su cuerpo exhausto luchando contra el torrente, el agua fría entumeciendo sus extremidades pero avivando un fuego interno de determinación. En ese clímax emocional, perdonaba, mediante lealtad instintiva, no con palabras, sino con acciones, salvando al hombre que representaba a los que la habían herido, un puente entre especies marcado por la redención. Con un último impulso, arrastró al padre a la orilla, colapsando jadeante mientras Mateo lo sacaba del agua. El hombre, tosiendo, abrazó a Tiago: «Gracias, a ti y a esta perra. No merezco esto». El triunfo inesperado surgió de las aguas revueltas. El padre, ahora aliado, formó una alianza humana-animal contra los deforestadores mayores. Curaron su herida con hierbas empapadas, el ardor medicinal calmando el dolor mientras la tormenta amainaba, dejando un cielo gris y un paisaje inundado. «Sé dónde está su represa ilegal», confesó el hombre, su voz fortalecida por el arrepentimiento. «Desvían ríos para sus plantaciones, causando la sequía que nos obliga a todos a migrar. Uníos a mí, juntos los detenemos». Mateo asintió, palmeando el lomo de Luna: «Somos una manada mixta ahora. Humanos, perros, lobos, contra los que destruyen». Tiago, abrazando a su padre y a Luna, susurró: «Somos familia, de verdad». La manada gruñó en acuerdo, olores mezclados en el viento húmedo sellando el pacto. Sangre, lluvia, lealtad, avanzaron a través del paisaje transformado, el agua chorreando de sus cuerpos, el tacto de barro pegajoso bajo las patas. El aire post-tormenta era fresco, cargado con el aroma a tierra renovada, pero teñido de peligro. Luna olfateaba adelante, su nariz detectando rastros nuevos, humo de maquinaria lejana, sudor humano aceitoso, el hedor a metal y combustible de la represa. El padre guiaba, cojeando pero determinado: «Está al norte, oculta en el cañón profundo. Guardias armados la protegen, pero conozco un camino secreto». Tiago caminaba entre ellos, su risa infantil regresando en momentos fugaces, un sonido cristalino contra el eco de truenos distantes, pero al acercarse, el cliffhanger se materializó, siluetas armadas se delinearon en las alturas del cañón, rifles apuntando desde las sombras, sus olores a pólvora y tabaco flotando en el viento. Un guardia gritó: «¿Quién va ahí? Esta es propiedad privada». Luna gruñó bajo, su pelaje erizado, mientras el grupo se ocultaba en las rocas, el corazón latiendo en unísono ante la detección inminente. El cañón profundo se erguía como una herida abierta en la tierra, sus paredes escarpadas goteando agua residual de la tormenta reciente, un eco húmedo que resonaba con el rugido distante de la represa ilegal. Luna avanzaba al frente del grupo, su pelaje moteado pegado al cuerpo por la humedad persistente, cada paso en el lodo resbaladizo enviando vibraciones ásperas a través de sus almohadillas aún sensibles por las quemaduras pasadas. El aire estaba cargado con el olor a metal oxidado y combustible derramado, mezclado con el aroma terroso de raíces expuestas y el hedor sutil a sudor humano de los guardias que patrullaban arriba. Sus ojos ámbar escaneaban las sombras, detectando movimientos furtivos, siluetas armadas contra el cielo grisáceo, rifles que brillaban bajo la luz difusa del amanecer. El padre de Tiago, ahora aliado y cojeando por su herida vendada, murmuraba: «Ahí está, la represa que seca todo. Guardias armados, pero conozco un camino lateral.
sigamos en silencio. La confrontación final se avecinaba como un trueno contenido. El grupo Mateo, el pastor, Tiago, el padre, la manada de perros salvajes, el lobo herido y los coyotes aliados moviéndose como una entidad viva, unida por lazos forjados en fuego y agua. Luna sentía el pulso colectivo en su pecho, el latido acelerado de Tiago, aferrado a su lado como un cachorro propio, su olor a inocencia salpicada de barro, el sudor salado de Mateo, mezclado con el cuero de su rifle, el almizcle salvaje de sus compañeros animales, un pacto olfativo que desafiaba la destrucción humana. El viento traía ecos de maquinaria, el zumbido constante de bombas que desviaban ríos, robando agua para fincas distantes, causando la sequía que había expulsado a familias y manadas por igual. Esto termina aquí, gruñó Mateo en dialecto rural, su voz ronca como grava bajo botas. Los animales nos enseñan a sobrevivir juntos, no a robarle a la tierra. Ascendieron por un sendero oculto, arbustos espinosos rasgando pelajes y pieles, el tacto áspero de espinas clavándose como recordatorios de obstáculos pasados. Luna lideraba, su nariz vibrando con olores crecientes, pólvora fresca, tabaco masticado, y el aroma prometedor a agua represada, un tesoro robado que clamaba por liberación. Al crestear el borde, la represa se reveló, una estructura de concreto tosco, erguida como un gigante egoísta, conteniendo un lago artificial que brillaba bajo el sol naciente, mientras ríos secos serpenteaban abajo como venas desangradas. Guardias hombres endurecidos por el pago fácil, con uniformes raídos y rifles colgados patrullaban el perímetro, sus voces flotando en el viento. Nadie pasa. Esta agua es para los jefes. El obstáculo intenso explotó en una batalla caótica. Mateo levantó la mano en señal de paz, gritando, esperen. No venimos a pelear. Esta represa es ilegal, seca las llanuras, obliga a migraciones que matan a humanos y animales por igual. Negociemos, devuelvan el agua a la tierra. Un guardia, el líder con cicatrices en el rostro, rió gutural, vaquero, esto no es tuyo. Vete o te llenamos de plomo. Pero el padre de Tiago avanzó, su voz temblando por el dolor pero firme, los conozco, trabajé para vosotros. Arrepentido ahora. Esta sequía que causáis nos destruye a todos. Dejadnos pasar, o la naturaleza os juzgará. Tiago, con ojos amplios, susurró a Luna, ayúdanos, guardiana. Como siempre, la tensión se rompió con un disparo, una bala silbó cerca de Luna, rozando su oreja y dejando un surco sangriento que ardía como fuego. La manada respondió en un torbellino primal, ladridos y gruñidos ecoando en el cañón, coyotes flanqueando por los lados, el lobo herido cargando con ferocidad renovada. Luna se lanzó adelante, ignorando el dolor, sus mandíbulas cerrándose alrededor de la pierna de un guardia que gritaba, bestias del demonio. El caos era sensorial, el estruendo de tiros reverberando contra las paredes rocosas, el olor a pólvora quemada saturando el aire, el tacto de barro y sangre salpicando su pelaje. Mateo disparaba con precisión, no para matar sino para desarmar, rendíos. No queremos sangre. El pastor usaba su mulo para embestir, mientras Tiago se ocultaba detrás de una roca, sollozando, Luna, cuidado. En el clímax de la batalla, Luna fue herida gravemente, un guardia, acorralado, disparó a quemarropa, la bala impactando su hombro con un tut sordo que explotó en agonía cegadora. El dolor era un infierno vivo, sangre caliente derramándose por su flanco, el mundo reduciéndose a oleadas de fuego que la hacían tambalear. Rodó en el lodo, gruñendo bajo, flashes sensoriales asaltándola, el eco de su trampa inicial en el alambre de púas, el abandono en la favela, los cachorros perdidos en la hambruna. Pero el instinto la impulsó a levantarse, cojeando hacia la estructura central de la represa, donde bombas zumbaban como corazones mecánicos. Luna, no, gritó Mateo, pero ella persistía, mordiendo cables expuestos con dientes que chasqueaban contra metal, el sabor amargo de aislamiento eléctrico inundando su boca. El triunfo surgió de la destrucción. Con un rugido final, Luna arrancó un cable clave, provocando chispas que bailaban como estrellas caídas. Explosiones de agua siguieron, el concreto crujiendo bajo la presión contenida, grietas abriéndose como venas liberadas. La represa se dio en un torrente masivo, agua fresca estallando en cascadas que rugían hacia los ríos secos abajo, el olor a tierra fértil liberada saturando el aire como un bálsamo. Los guardias, aterrorizados por el caos, huyeron gritando, se rompe. Corran. El ecosistema se restauraba ante sus ojos, agua inundando llanuras agrietadas,
prometiendo vida renovada, arbustos reverdeciendo en imaginación futura. Mateo y el padre derribaron a los últimos resistentes con golpes precisos, no letales, mientras la manada acorralaba a los huidos, gruñidos bajos sellando la victoria. En la resolución emocional, el grupo se reagrupó en la orilla del nuevo río, el sol rompiendo nubes grises para bañar el paisaje en luz dorada. Luna yacía herida, jadeando, su sangre tiñendo el agua que fluía, pero Mateo la curaba con hierbas frescas y vendajes improvisados, sus manos temblando. Aguanta, chica. Nos has salvado a todos, otra vez. Tiago se acurrucaba contra ella, lamiendo sus heridas como un cachorro humano, susurrando, eres mi familia, no te vayas. El padre, arrepentido, abrazaba a su hijo, gracias a ti, perra mestiza. Me has mostrado el camino. Luna, en su mente instintiva, reflexionaba sobre su viaje, flashes sensoriales de soledad inicial, el alambre de púas rasgando su carne, la tormenta de arena cegadora, el incendio lamiendo sus patas, la inundación arrastrándola. Cada obstáculo había forjado esta manada mixta, humanos redimidos, animales aliados, simbolizando esperanza innovadora, no dominación, sino coexistencia en un mundo herido por el cambio climático. Curada gradualmente, Luna se levantó cojeando, lamiendo el hocico del lobo y guiando a la manada hacia llanuras reverdecidas, donde olores a brotes nuevos prometían renacimiento. Mateo sonreía, somos raíces renacidas, chica. Juntos, enfrentamos lo que venga. Tiago reía, corriendo junto a ella, su tacto cálido evocando los cachorros perdidos, cerrando un ciclo emocional que dejaba al lector con una conexión duradera, la resiliencia de una perra abandonada, espejo de vulnerabilidades humanas. Aunque resuelto, un epílogo sutil insinuaba nuevas amenazas. En el horizonte, nubes oscuras se acumulaban de nuevo, el viento trayendo olores a humo lejano y maquinaria distante, invitando a reflexión sobre ciclos climáticos que no terminan con una victoria, sino que exigen vigilancia eterna.